Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שי"ח, סעיף ז'. יהי רצון אז מ'זאל פארשטיין וואס טוט זיך דא. מ'זאל זיין קלאר, שוין. זאך אזוי, איך בין אביסל ahead the whole time, so have to figure out ווען מ'קען זיך מיטכאפן מיט די עולם. Let's, מערצעשעם, מערצעשעם, אה. זאגט די הייליגע סעיף ז', so וואס דארף מען, בעצם דאס איז א שטיקל חזרה זאכן וואס מען האט שוין געלערנט, און די צוויי סעיפים איז בעצם, די משנה ברורה גייט מסביר זיין, די ביידע סעיפים גייט זיין צוויי שיטות, ס'זעט אויס אנדערש אבער בעצם די זעלבע צוויי שיטות נאכאמאל, און פון די צווייטע סעיף גייט מען זען מען האט אנגענומען די ערשטע שיטה. So וואס דארף מען געדענקען? מען דארף געדענקען אזוי, אונז האבן בעצם שוין געלערנט אזוי, אז ס'איז דא א זאך וואס איז שוין געקאכט, איז דא צוויי וועגן ווי ס'איז דא א איסור נאכאמאל צו קאכן, אויב ס'איז א דבר לח, א זאך וואס איז דא sauce inside, מ'האט געזאגט sauce מיינט נישט נאר אביסל נאס, מיינט אז ס'איז דא אזא pool פון salt, אביסל זאלץ דא, אביסל sauce, דעמאלטס האט עס א דין אזוי ווי א דבר לח, און דעמאלטס איז דא א פראבלעם אויב ס'איז קאלט טארסט נישט גיין אנווארעמען נאכאמאל, נישט דווקא אפילו זאלסט לייגן א טאפ פון א pot, טארסט נישט אנווארעמען, ס'איז א פראבלעם פון בישול, נישט לגבי שהייה אדער חזרה, ס'איז א פראבלעם פון בישול, ממילא טארסט נישט נאכאמאל אנווארעמען. וואס איז אויב ס'איז א טרוקענע זאך? איז מער ווייניגער די הלכה איז געווען א געקאכטע טרוקענע זאך מעגסטו ארויפלייגן אפילו קענסט קענסט ארויסנעמען פון דיין refrigerator א שטיקל קוגל אדער א טרוקענע שטיקל פלייש און ארויפלייגן א טאפ פון א pot העכער די pot ווייל דעמאלטס האסטו נישט קיין פראבלעם פון שהייה אדער חזרה און אלס בישול איז עס שוין געקאכט א טרוקענע זאך א טאפ פון א pot איז נישט דא קיין איסור. קענסט נישט לייגן אויף די בלעך, ניין. קען זיין, ס'קען זיין, קען זיי נישט אנשרייען, איך זאג די אמת, קען זיי נישט אנשרייען אויף איינער וואס האלט נאך די בלעך אליין, ווייל ס'איז דא, זיי זיי האלטן עפעס א שיטה אז ס'איז, אז ס'הייסט נישט, ס'הייסט אוועק פון די פייער, ס'איז נישט די דרך פון קאכן. כ'מיין רוב רוב היימישע מענטשן לערנען נישט אזוי. אה יא? Okay, דעמאלטס אפשר אנדערש. סאך ס'דא, בעצם איז דא א crock pot וואס האט אויך אזא מין ענליכע זאך. די פראבלעם איז נאר מיט דעם איז אז די אזא מין crock pot, I have to see it, I never saw it, but אויב א בלעך, לגבי גריפי קטינים האט שוין געלערנט דעמאלטס אז א בלעך וואס בלייבט אייביג אין איין פלאץ, let's say דו האסט צוגעלייגט דיין בלעך אייביג, דעמאלטס העלפט דיך שוין נישט דעם בלעך, די בלעך העלפט נאר ווייל איך, געווענליך קאך איך אן דעם, איך לייג יעצט ווייל איך וויל נישט קאכן, אבער אויב האסט עס אייביג דארט, וואס האט דאס אויפגעטון? קען זיין א קדירה איז אביסל אנדערש, א קדירה maybe די קדירה איז אביסל could be א different אנדערע דין. Okay לאמיר גיין דא, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ז', יש מפרשים דהא דשרי להניח כלי שיש בו דבר חם על גבי קדירה הטמונה, איך לייג, ס'הייסט די פריערדיגע סעיף נעכטן האט מען געהאט געלערנט אז א מענטש קען לייגן א איין pot וואס איז ווארעם אויף א צווייטע pot וואס איז טמונה, מען האט געזען צוויי וועגן וויאזוי מען קען לערנען דארט, אדער די פשט איז אז אפשר אן די lights האט ער נישט אזוי גוט פארשטאנען, די שאלה איז צו מען קען עס לייגן אפילו אונטער די אונטער די זאך וואס מאכט א טומאה, ס'הייסט אונטער די האנטוך אדער נישט, דער משנה ברורה געלערנט אפילו אונטער די האנטוך, בקיצור דא רעדט מען אויף געדאנק איז דו קענסט עס לייגן on top פון די קדירה וואס איז אויף די פייער, אפילו כלי התחתון על האש, אפילו עס איז אויף די פייער מעגסטו ארויף לייגן אויף דעם, ויש מפרשים שאם כלי התחתון על האש לעולם אסור, אויב ס'איז אויף די פייער האלט די צווייטע שיטה אז ס'איז אסור. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן נ ה, אפילו כלי התחתון. אפילו די אונטערשטע pot איז אויף די פייער אליין, הטעם, דכיון שהקדירה מפסקת, עיקר קיירי טיב ואינו נראה כמבשל, ומראה כשהיה הכלי מבושל כל צורכו. אז ווייל ס'איז דא א גאנצע pot, דא א גאנצע זאך, יא, א אויר אינצווישן די אפילו די בלעך מיט די נעקסטע טאפ, איז די דין איז אז ס'זעהט נישט אויס ווי ס'איז מבשל, ממילא ס'איז אינגאנצן מותר. דאס איז די ערשטע שיטה. און די צווייטע שיטה האלט, שאם הכלי תחתון על האש, אויב ס'איז נישט אויף די אש וועט אפשר זיין מותר, אבער על האש איז אסור. פארוואס? וויל על ידי קדירה מפסקת, הוי כמו גרופה וקטומה. א טאפ וואס ליגט אויף די פייער הייסט נאר גרופה וקטומה, און גרוף וקטום, ס'הייסט אזוי ווי א בלעך. ער זעהט נישט אז ס'זאל זיין בעסער ווי א בלעך א טאפ, ממילא א בלעך איז זייער שיין. אז דו מעגסט צוריק לייגן אין שבת אויב ס'איז געווען דארט, האסט אראפגענומען מיט אלע תנאים וואס איז דא אין גרופה קטומה וריש נ ג, אבער ארויפלייגן עפעס פון דיין refrigerator אפילו עס איז הייס אדער אפילו עס זאל זיין טרוקן whatever די דרך איז, whatever די דרגה איז, וועט זיין אסור. so וואס האט מען גערעדט דא די ערשטע די סעיף? די סעיף האט מען גערעדט פון א דבר וואס איז הייס. דאס הייסט לויט דעם איז אפילו אויב ס'איז let's say א א זופ, וואס האסט זופ, די הייסע זופ, און דו ווילסט ארויף לייגן טאפ פון א טשולנט פאט, אבער ס'איז נאך אלץ הייס, העט מען מעגן, פארוואס? לויט די ערשטע שיטה העט מען מעגן ווייל ס'איז נאך הייס, און ס'איז דא א קדירה מפסקת, איז דא א טאפ אינצווישן, ממילא מעג מען, צווייטע שיטה האלט אז נישט. און מען גייט פסק'ענען אזוי ווי די ערשטע שיטה, בעצם אונז ווייסן שוין דעם דין אז מען נעמט אזוי אן אז מען מעג טאקע. זאגט די די נעקסטע סעיף גייט רעדן פון די צווייטע פאל, א פאל ווי ס'איז קאלט אבער ס'איז טרוקן, איז ווייטער די זעלבע מחלוקת, so ס'איז א לאנגע אריכות אבער נישט ווערן דערשראקן ס'איז מער ווייניגער דאס איז די הלכה. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ח', להניח דבר קר שנתבשל כל צרכו גבי מיחם שעל האש, דו לייגסט א קאלטע זאך, אינגאנצן געקאכט, אויף א מיחם שעל האש, איז יש אומרים שדין כמניח כנגד המדורה, ס'האט א דין אזוי ווי כנגד המדורה, וכל שמותר להניח כנגד המדורה, במקום שהיד צולדת בו, כגון שיבש, מותר להניח על גבי המיחם, שעל גבי האש. כנגד דירה מיינט נישט די פלאץ ווי מ'קאכט נארמאל, let's say א מענטש האט לייגן אויף זיין counter, אין א פלאץ וואס עס גייט גאנץ נאנט צו די פייער, ס'ווארעמט אן, ווי דעם איז עס בעצם דומה צו ממש איין זאך, זאגט ער, א פלאץ ווי דו קענסט לייגן א דבר יבש, close צו די פייער קענסט לייגן א טאפ פון די טאפ, יש אומרים דהוי כמניח על גבי הכירה לכתחילה, די צווייטע יש אומרים אזוי ווי פריער, אז ס'הייסט געלייגט אויף די פייער אליין, און ס'העלפט נישט דאס, סך הכל ס'איז נאר אזוי ווי גרופה קטומה, ס'איז נישט בעסער ווי גרופה קטומה, ממילא איז די דין איז אז ס'וועט האבן א דין אזוי ווי דו נעמסט ארויס פון די refrigerator לייגסט אויף א בלעך, אדער אויף א גרוף וקטום, און דאס איז אסור צו טון לכתחילה, ואסור אפילו אם נתבשל כל צרכו ואפילו מצמק ורע לו, אפילו ס'ווערט שוין נישט בעסער, אפילו ווערט יעצט מער ס'קאכט זיין נישט גוט, נישט קיין היתר דאס. אפילו אם נתנו שם לשמור חומו נאר צו בלייבן ווארעם, איז אויכעט א פראבלעם. דאס איז די צווייטע שיטה. וראשונה נראה עיקר, די ערשטע שיטה איז עיקר, און בעצם דא פסק'נט מען, גייט מען שוין אויסשמועסן סיי אויף די סעיף סיי אויף די פריערדיגע סעיף, ווייל ביידע איז בעצם איין זאך. די שאלה איז צו א טאפ הייסט אז אינו נראה כמבשל אינגאנצן, און אזוי נעמט מען אן אז א טאפ אינצווישן מעג מען, אדער עס איז א הייסע זאך אויב ס'איז נאס, אדער אויב ס'איז א דבר לח, אזוי ווי א זופ, אדער א טרוקענע זאך אפילו ס'איז קאלט. מכל מקום אם הוא תבשיל שיש בו רוטב ומצמק ויפה לו, אסור לדברי הכל. אויב ס'וועט זיין רוטב און ס'וועט ווערן בעסער, אסור לדברי הכל, גייט ער ארויף אויב ס'איז קר, אויב ס'איז קאלט. און פארוואס נוצט ער די ווערטער מצמק ויפה לו? ווייל דאס איז א לשון פון פון א ראשון וואס דער ראשון, דאס איז דער רבינו ירוחם, וואס דער רבינו ירוחם האט שוין געברענגט, זיי ער האט א שיטה אז ס'איז דא א נפקא מינה פון מצמק ויפה לו אדער נישט מצמק ויפה לו, ממילא ברענגט מען דעם שיטה, אזוי די משנה ברורה גייט אויסשמועסן, אבער בעצם איז נישט קיין, ס'איז נישט עכט נפקא מינה לויט אונז למעשה פון מצמק ויפה לו אדער נישט. זאגט די הייליגע. וואס יא, זיי האבן געהאט געברענגט אז מצמק ויפה לו איז אויב ס'איז מצמק ורע לו, איז דא דער רבינו ירוחם האלט אז ס'איז מותר, איז געשטאנען די דין אז בדיעבד איז די דין אז any אויב ס'איז דא א שיטה וואס האלט אז ס'איז מותר, אפילו אונז נעמען נישט אזוי אן, איז בדיעבד אויב צו אסר'ן די זאך איז נאר אויב ס'איז נישט דא אזא שיטה, אבער אויב ס'איז דא א שיטה וואס איז מתיר, איז בדיעבד קנס'ט מען נישט אויב ס'איז דא אזא שיטה, איז דאס קען מען נוצן רבינו ירוחם. דאס איז הייליגע משנה ברורה סעיף קטן נ ז להניח דבר קר, סעיף זה וסעיף ז, ענין אחד הוא, ואלו שתי הדעות שבסעיף זה הם עצמן שבסעיף ז, איז לשם הרי דבר לח, דארט רעדט מען פון א דבר לח, א זאך וואס האט סאוס, דאם היו מצנן יש בו משום בישול, כך כתב כלי שיש בו דבר חם, והכא עי' בדבר יבש, ואפילו נצטנן אין בו עוד משום בישול כדלהלן בסעיף ד', וכל דבר שמותר להניחו כנגד המדידה ס'הייסט close, נגד המדורה רחוק קצת, ולא חיישינן לחיתוך, אויב ס'איז נישט גענוג close, אזוי מ'גייט זעהן אין סעיף ט ו מער וועגן דעם, אבער אויב ס'איז נישט נאנט מעג מען, איז הוא הדין קען מען לייגן אויף די א טאפ פון א pot וואס איז אויף די פייער, מיחם שעל גבי האש, ואף על גב דאפילו כירה גרופה מן האש, לא שנו בסימן רנ ג אלא חזרה, אבל להניח לכתחילה אסור כדמבואר שם בסעיף ה, קענסט נישט ארויסנעמען פון דיין פון די פון די refrigerator ארויפלייגן אויף א גרוף וקטום אויף א בלעך let's say, איז פארוואס איז דא מותר, אף על פי ואם כן הכא אף על פי שהמיחם למטה מפסיק בין כלי ובין האש, מאי הוה? צריך לומר דסבירא ליה דעה זו דהפסקת מיחם אפילו אינו גרוף אינו גרוף עדיף מכירה גרופה דהתם הקדירה עומדת על גבי הכירה. שהיא מקום דרך להתבשל, ונראה כמבשל, אבער כאן עומדת על גבי קדירה, שאין דרך בישול בכך, ולכך שרי להניח לכתחילה. אז א טאפ איז מער אנדערש, מער אנדערש ווי ארויף ווי א בלעך, ממילא דאס מעג מען אפילו לכתחילה ארויסנעמען פון די refrigerator ארויפלייגן אויף דעם. וראשון נראה עיקר וכן פסק אלי' רבה והגר"א אז די ערשטע שיטה איז אזוי ווי אונז ווייסן די ענין אחד הוא כמו שכתבנו למעלה רוטב, געשטאנען דא אז דאס אז ס'איז קאלט מוז זיין אז ס'איז נישטא קיין רוטב. דכיון שיש בו רוטב, כבר פסק המחבר לעיל בסעיף ד' ומצטמא יש בו בישול אחר בישול, ממילא אסור ליטול על גבי מיחם, אם אין על גבי אש כנ"ל בסעיף ו'. ומצטמא ויפה לו ד. דכל לשון הסעיף הזה הוא מלשון רבינו ירוחם ואסור לשיטתו הנזכר לעיל בסעיף ד' בהגה, ודווקא מצמק ויפה לו, דווקא מצמק ויפה לו, אז יש בישול אחר בישול, אזוי האלט רבינו ירוחם, דווקא אויב ס'ווערט בעסער. לדינא כבר כתבנו לעיל סעיף ד' הלכה כשאר פוסקים דאין מחלקין אפילו ס'איז נישט בעסער, פשוט דו קאכסט עס איז שוין א פראבלעם. ואף המ. ס'הייסט אויב ס'איז קאלט און דו מאכסט עס ווארעם. ואף המחבר אפשר דסובר כן כמו ששם שם. אלא דער לישנא דרבינו ירוחם נקט ואזיל ער ברענגט שוין די גאנצע רבינו ירוחם. okay דאס איז א וויכטיגע סעיף. ready? סעיף ט'. זאגט די הייליגע let's remember, איך האב געזאגט איך גיי רעדן פון tradition soups, let's remember אויסצושמועסן. און okay, אביסל maybe. coffee maybe, I don't know, something. כלי ראשון, okay, פירוש, כלי שמשמש בו על האש. כ'האב א מענטש האט א כלי ראשון, וואס דאס ער נוצט עס אויף די פייער, ואפילו לאחר שהעבירו מעל האש, מבשל כל זמן שהיד צולדת בו. האסט א טאפ, נעמסט אראפ די טשולנט pot פון די, און לייגסט אויף דיין counter, יעצט קען איך אריינלייגן עפעס אין דעם? די תירוץ איז ניין. פארוואס? ווייל דו קאכסט יעצט, אז א מענטש דו ווייסט ס' taste אביסל, ער זעט אז עס איז נישטא קיין זאלץ, וויל ער אריינלייגן זאלץ דארט און נאכדעם מישן די גאנצע pot, איז די תירוץ איז אז ס'איז אסור, ווילאנג ס'איז יד צולדת, לפיכך אסור ליתן לתוכה תבלין, טארסט נישט אריינלייגן spices, אבל מלח מותר ליתן לתוכו כיוון שהעבירו מעל האש. זאלץ איז זייער שווער אפצוקאכן, און ווייל ס'איז אזוי שווער אפצוקאכן איז אויב ס'איז אויפן פייער איז אסור, אבער אויב ס'איז אפילו ס'איז א כלי ראשון, די טשולנט pot וואס איז געווען פריער אויף די פייער און יעצט ליגט עס נישט אויף די פייער איז עס מותר. צריכה מליחה בישולא כבישרא דתורא, צו קענען אפקאכן זאלץ דארף זיין אזוי שטארק אזוי ווי פלייש פון די תורא פון א אקס. סאו דאס איז זייער זייער שווער און דאס מוז שוין מוז זיין ממש אויפן פייער. שפעטער גייט דער רמ"א ברענגען א שיטה וואס דינגט זיך פאר דעם. ס'הייסט בעצם שוין א מחלוקת אין די גמרא, וואס איז זאלץ? די שאלה איז אפ צו א מימרא, די שאלה וואס די מימרא איז. צו פשט איז אז זאלץ קען זיך נישט אפקאכן, צו פארקערט, זאלץ איז זייער גרינג ס'קען זיך זייער שנעל אפקאכן. צוויי ממש פארקערטע שיטות. יש מי שאוסר ליתן לתוך כלי זה בשר מליח אפילו הוא של שור. ס'דא וואס אסר'ן. מען טאר נישט אריינלייגן פלייש, א געזאלצענע פלייש, אפילו עס איז פון א בהמה. פארוואס? גייט די משנה ברורה מסביר זיין, ווייל אפילו איך האלט אז די פלייש אליין קאכט נישט, דא sauce וואס איז דא ארום דעם אדער אונטער דעם אדער אויף דעם, דאס וואס דאס גייט אפקאכן. יא? שוין. ונראה לי דבלא מליח נמי אסור. זאגט דער רמ"א, אפילו ס'איז נישט געזאלצן איז אויך אסור, ווייל די לחלוחית איז דנקט מליח דבלאו הכי אסור משום דם שבו. ווייל אויב ס'איז נישט געזאלצן איז פשט אז ס'ליגט inside דם, ממילא איז אסור אלס דם. ויש אוסרים, לתת מלח אפילו בכלי שני. ס'דא וואס אסר'ן אזוי ווי מ'האט געזאגט, דא א פארקערטע שיטה וואס האלט אפילו אין א כלי שני טארסטו עס נישט קאכן, כל זמן שהיד צולדת בו, מחמיר תבוא עליו ברכה, ס'הייסט דא פסק'נט ער נישט אזוי שטארק, ער זאגט נאר והמחמיר תבוא עליו ברכה, אז דער, ס'הייסט זעהט אויס אז די ריכטיגע שיטה וואס ער נעמט אן איז אז א כלי שני איז נישט מבשל, זאלסט נאר מחמיר זיין אויף זאלץ, לכתחילה לייגט מען נישט אריין זאלץ. וואס די זאלץ? די עסן דארף זיין א כלי שני. אין די טעלער קענסטו אריינלייגן. אין די טעלער? יא. אין די טעלער, לייגסט אויף דעם לעפל און אין די טעלער איז אויך. יא right. יא. דאס הייסט, און מ'האט געהאט געזאגט עס קען זיין אפילו א כלי ש, אז אונזער soup plates, וואו גאר אסאך מענטשן אז די נוצן מיט א שעפ לעפל, right, קען זיין שוין א כלי שלישי. מ'האט געזאגט אויב ווען ווען ס'איז דא ספיקות נוצט מען דאס אייביג פאר זאכן. דאס האבן מיר נעכטן געשמועסט אז אויב מ'ליגט די לאזט די לעפל לאזט די שעפ לעפל אויף די אין די pot פאר לענגערע צייט דעמאלטס איז דער זיכער א כלי ראשון. אז נישט איז דא א מחלוקת וואס ס'ווערט. ס'בלייבט דארט. ואם עבר ונתן מלח אפילו בכלי ראשון, אפילו הוא על האש שעבר איסורא, אפילו ס'איז אויף די אש, וואס דאס איז יעדער איינער מסכים ס'איז א פראבלעם, איז מותר המאכל דהמלח בטל על גבי המאכל, אלס ביטול, אלס די באוויסטע דין פון ביטול, יא בטל בשישים, א יורה דעה'דיגע type דין, ס'ווערט בטל, ווייל זאלץ איז זייער זייער ווייניג, איי יש לדבר שיש למתירין, דארף מען עפעס מסביר זיין אפשר אז מ'קען עס נישט זעהן, whatever, we're not gonna go into that, but די געדאנק איז אז ס'ווערט בטל דא, ס'ווערט בטל אין די זאך. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן סמך ג', כל זמן, היינו אפילו כבר פסק רתיחתו ממנו, אפילו עס איז געווארן שוין נישט boiling, ס'הייסט נישט boiling מיינט צו זאגן נישט קאכט נישט, ס' bubble ט שוין נישט, אבער ווילאנג ס'איז יד צולדת בו, איז דא א פראבלעם. אבל אם אינה יד צולדת בו, אויב ס'איז נישט יד צולדת בו, איז די דין איז אפילו בכלי ראשון אינו מבשל. און like we said, וואס איז יד צולדת בו א גאנצע צייט, איז ווען ווענדט זיך וואס דו רעדסט פון. אויב דו רעדסט פון אונטן ביז אויבן, ס'הייסט דו ווילסט נאך וויסן ווי לאנג ס'הייסט נאך יד צולדת בו לגבי אריינצולייגן אפצוקאכן, איז דארף מען אייביג מחמיר זיין פון one ten בערך דארף מען שוין אנהייבן מחמיר צו זיין, כ'וויל וויסן ווי ס'איז נאך אלץ הייס, ווי למשל שיטת המחבר אז ס'דארף זיין boiling כדי צו קענען הייסן על האש נאך נאכנישט געווארן אפגעקילט, איז האלט ר' משה אז מ'דארף מחמיר זיין פון one sixty, ס'הייסט one fifty nine איז שוין א ספק, הא? יא. one sixty קאך? איז זייער הייס. boiling, די boiling point I think איז two ten אר two two twelve, two twelve מיין איך. יא? אה. okay. so שהיד צולדת בו, אבל אם אינה יד צולדת בו אפילו בכלי ראשון אינו מבשל. אבער אויב ס'איז נישט יד צולדת בו, איז די דין איז אז ס'איז אינו מבשל. ואם לא העבירו מעל האש, אסור ליתן לתוכו תבלין, אפילו מלח ואפילו מלח בכל גוון, אפילו דעתו לסלק את הקדירה משם, פן ישכח עד שיתבשל כדלקמן בסעיף י ד. אז אויב ער האט עס נישט אראפגענומען פון די פייער, טאר איך נישט אריינלייגן אין דעם תבלין. דאס הייסט, איך, וואס אויב א מענטש וויל עס לייגן דארט, איך זאג, איך וויל עס לייגן דארט פאר א קליין שטיק צייט, יא, זאג איך ניין, איך האב מורא עס פארגעסן דארט און עס וועט ווערן אפגעקאכט. כדלקמן בסעיף י ד אז מ'טאר נישט לאזן פאר האלב פון די צייט אויכעט. שטימט? next. לתוכו תבלין, איז געשטאנען דא אזוי, וואס איז געשטאנען לתוכו תבלין? אסור ליתן לתוכו תבלין, מ'טאר נישט אריינלייגן spices אין די סופ וואס כ'האב אראפגענומען let's say פון די פון די פייער, יעצט ס'איז א כלי ראשון וואס איז נישט אויף די אש אבער אפילו בכלי שני מותר, אבל, sorry, אבל כלי שני מותר תבלין. אפילו יד צולדת בו דאין מתבשל שם. דאס הייסט אונז האבן שוין געהאט געלערנט אז א כלי שני איז נישט אזוי פשוט. ס'איז דא זאכן וואס איז קל הבישול, אויב ס'איז קיינמאל נישט געקאכט געווארן איז דא א פראבלעם. אבער תבלין, spices, איז די דין איז אז spices, מ'האט געהאט אויכעט שמן מיט וואס איז נאך שמן מיט מים, וואס דאס קאכט נישט, און די לויט די שולחן ערוך הרב איז אלע משקה איז אויך נישט אויך נישט אין א כלי שני, אבער תבלין איז זיכער דאס שטייט קלאר אז נישט מבשל א כלי שני, ואם הונח בכלי שני דבר גוש היד צולדת בו, אויב ס'ליגט אין א כלי שני א דבר גוש, א דבר גוש מיינט א א א זאך, נישט נאר א אזוי ווי א שטיקל פלייש, א שטיקל פלייש וואס שטייט פאר זיך, אדער קען אפילו א שטיקל קוגל וואס שטייט פאר זיך, ס'רירט נישט אן די ווענט, ס'איז א זאך וואס פאר זיך, וואס דאס איז דא א חשש, מהרש"ל מיט אסאך אנדערע וואס האלטן אז יעדע דבר גוש דארף מען מחמיר זיין, אפשר איז עס א יא, אפשר הייסט עס א כלי ראשון אפילו ס'ליגט שוין אין א כלי שני, דארף מען מאכן שאצל יש ליזהר בזה, ס'איז נוגע let's say א מענטש וויל לייגן spices אויף אויף א שטיקל steak וואס ער האט, אויב די שטיקל steak איז זייער הייס, איז אפילו ער האט עס אריינגעלייגט אין א כלי שלישי אפשר א כלי שני, ווייל ס'שטייט פאר זיך, איז דא א גרויסע צד אז די הייסקייט בלייבט לענגער, ממילא spices אויף דעם וועט זיין א שטיקל שאלה, so דארפסט ווארטן ביז ס'איז נישט זייער יד צולדת בו. די ערשטע פוסקים וואס האבן אז דבר גוש, כל זמן שיד צולדת בו דינו ככלי ראשון. כיוון שהעבירו איז געשטאנען דא ווייל כ'האב עס אראפגענומען פון די פייער, גייט ארויף אויף זאלץ, א זאלץ, די ערשטע שיטה האלט אז נעמסט אראפ פון די פייער מעג מען דער אש, אפילו ביז ס'איז די תורה מתבשל, אויף די פייער אלעס קאכט, נעמסט אראפ קענסטו לייגן סיי פלייש און סיי זאלץ, געוויס אין די תורה דארף מען מח אף בכלי שני, אפילו איך זעה צו ס'צעגייט זיך אין א כלי שני, מחיה אינו בשילו, די צעגיין, דער וואס ס'ווערט צעגאנגען הייסט נישט געקאכט, אף שאף צונן אתה רואה כן. קאכן מיינט אפגעקאכט, עס קען זיין אז ס'קאכט אפ. אין א אין א אין א כלי ראשון. דאס הייסט קענסט נישט זאגן אז ווייל ס'צעגייט זיך זעה איך אז ס'דארף נישט האבן די די על האש. בשר מליח איז געשטאנען אזוי, וואס איז געשטאנען בשר מליח? בשר מליח איז געשטאנען אה, אז ס'איז דא א יש אומרים וואס האלט טארסט נישט אריינלייגן א געזאלצענע שטיקל פלייש. יא, רוצה לומר בשר שנמלך והודח כדין, עפעס וואס איז געווארן געוואשן כדין. דאס הייסט מען האט עס געזאלצן און מען וואשט עס אפ, דאס איז די דין ביי זאלץ, יא מען וואשט עס אפ כדי עס זאל אראפגיין די דם וואס ליגט אויף דעם וואס קומט ארויס, של שור פון א בהמה, פון די נהי דהבשר אינו מתבשל הלחלוחית שבו מתבשל, די דזשוס אין דעם קען יא אפקאכן. זאג אויף דעם זאגט דער רמא, דאס כאפט דיך אן זאלץ מיינט נישט דווקא געזאלצן, אפילו אן זאלץ וואלט געווען די זעלבע דין, דבלא מניח היינו דלא ניתן לומר דהטעם שעושים שם משום זה המלח מתרכך הבשר מתבשל אחר כך בכלי ראשון, אז זאלץ מאכט ווייך די שטיקל פלייש וועגן דעם ווערט עס געקאכט, אלא אפילו בלא נמיך כלל היה אסור ליתננו מפני הלחות, אפילו אן די זאלץ וואלט עס געווארן געקאכט וועגן די לחלוחית, והא דנקט המחבר מליח דאי לא היה מליח היה אסור ליתננו מפני שאיסור דם בכלי רותח בלא איסור בישול, וואלט געווען א פראבלעם פשוט אלס דם, דו האסט דא בלוט און מ'טאר נישט עסן בלוט. וועגן דעם זאגט ער אז ס'איז געזאלצן, כ'האב שוין אראפגענומען די בלוט, אפילו אזוי איז דא א פראבלעם פון בישול, יש אומרים ויש אוסרים לעשות מלח אפילו כלי שני, ס'איז דא מחמירים און זיי האלטן אפילו כלי שני כל זמן שהיד שורדת בו איז אסור. בגמרא כתרי לישנא בזה, לישנא בתרא הוי מלח לקולא, דקשה להתבשל כבשר דתורא, משום הכי מותר אפילו בכלי ראשון שהעבירו מהאש. לישנא קמא הוי מלח לחומרא, אפילו בכלי שני מתבשל, פסקו רוב הפוסקים בלישנא בתרא. אזוי ווי די לישנא בתרא אין די גמרא אז ס'איז מותר, און ביי אונז אין שולחן ערוך איז די ערשטע שיטה אז זאלץ קאכט נישט אפילו א כלי ראשון שהעבירו מעל האש. אלא מפני שיש מחמירים, לכך כתב דהמחמיר תבוא עליו ברכה. חוץ ליסן ווער וויל נישט קיין ברכה פון די פון די רמא, והני מילי במלח שחופרין. דאס איז דווקא זאגט ער, זאלסט וויסן דאס איז נישט any salt, דווקא זאלץ וואס מען גראבט אויף, ס'הייסט mining salt, אבל מלח שעושים ממים שמתבשל אותו אין בו משום בישול לכולי עלמא, זאלץ וואס איז וואס מען קאכט עס אפ און די evaporated ביז, הא? מען קאכט אפ וואסער ביז עס evaporate. Right. אזא מין, ס'הייסט קומט usually קומט עס פון די פון די פון די ים. so אזא מין זאלץ איז לכולי עלמא מיט די אה, sea salt, דאין בישול אחר בישול, כלומר מוסיף ט ו. אז וואס? אז מ'נעמט אן אין בישול אחר בישול, וכן בצוקר, מותר מהאי טעמא ליתנו בכלי ראשון אחר שהעבירו מן האש יש יש מפקפקים בזה, ס'איז דא וואס האבן דאס נישט אזוי ליב וטוב ליזהר מכלי ראשון לכתחילה. זאגט ער, טוב אז מ'זאל יא נזהר זיין אז פון א כלי ראשון זאלסטו נישט נאר אין א כלי שני. וואס איז די יש מפקפקים בזה? so ס'טוט זיך דא, וואס איז די וואס איז די סברה? ער ברענגט עס נישט זעה איך דא, ט צדיק ו'. קיצור ס'איז דא אזא אמת, איך געדענק שוין נישט, זרע אמת מיין איך די ספר, פארנומען וואס די סברה איז, ער ברענגט עס נישט זעה איך דא, okay. קיצור דאס די שאלה איז דא אפאר וועגן וויאזוי צו לערנען וואס איז די יש מפקפקין, but ס'איז נישט קלאר, איין זאך איז יא קלאר אז ס'איז דא א שולחן ערוך הרב, שולחן הרב זאגט אזא חידוש, ער זאגט אין די סידור, און ס'איז א חידוש לגבי קאפי, א מענטש, ער זאגט אזוי, עפעס וואס דו גייסט, גיסט ארויף, let's say גיסט ארויף וואסער אויף קאפי, איז די, ווייל די קאפי צולאזט זיך גלייך, הייסט די, הייסט די coffee beans אזוי ווי א דבר, נישט coffee beans, let's say instant coffee, instant coffee, גלייך ווען דו גיסט ארויף. ס'איז געקאכט, ס'איז געווארן. Right, ס'איז געקאכט, סיי דאס איז געקאכט און סיי אונזער צוקער איז געקאכט, אבער אז דו גיסט ארויף גלייך, אויב ס'צעגייט זיך גלייך, האלט די שולחן ערוך הרב אין זיין סידור, נישט אין די שולחן ערוך, ער זאגט קרוב הדבר אז ס'איז עובר אויף איסור סקילה, ממילא איז אביסל שרעקעדיג, איז דא זענען מקפיד אז וועגן דעם אסאך נוצן נישט קיין קאפי, זיי אפילו instant coffee טוען זיי עס אין א כלי שני אדער אפשר א כלי שלישי sometimes. ווייל זיי האלטן אז ס'הייסט א דבר לח שנצטנן. ס'איז א חידוש ווייל ס'איז טרוקן, און פשט זעט מען, מ'גייט זען שפעטער משנה ברורה גייט אויך אננעמען זייער שטארק א, כ'מיין שולחן הרב אין זיין אין די רב אליין נעמט ער אויך אזוי אן אז א זאך וואס איז טרוקן יעצט, למשל א פעטע זאך, א fatty sauce אדער עפעס, אויב ס'איז טרוקן יעצט הייסט עס טרוקן. so ס'איז נוגע אויב איינער מאכט קאפי, איז דא אסאך וועגן דעם אסאך מאכן, ס'הייסט בעצם אזוי, וואס אויב איינער האט נאר איין cup? Okay, I think this very וויכטיג, people don't know this sometimes. איך האב איין cup, איך וויל מאכן coffee, וואס זאל איך טון? טרעפט זיך איין, טרעפט זיך אין בית מדרש, איך האב נאר איין, וואס זאל איך טון? That's it. איך לייג עס אריין, ווערט יעצט שוין א כלי שני, קענסט אריינלייגן די coffee on top, מענטשן האבן עס נישט אזוי שטארק ליב. דאס איז איין וועג פארוואס מען טוט עס פארקערט, ס'דא אפשר די פראבלעם פון צביעה, אזוי ווי מ'האט געזאגט אז מען לייגט וואסער אויף דעם, if you remember back, האט מען געהאט אין סעיף, סוף סעיף ה' מיין איך, אז ס'דא צביעה אז מ'מאכט פארקערט, מ'מאכט פארקערט, ס'דא וואס האלטן אז ס'איז צביעה, okay אונז נעמען נישט לכתחילה אזוי אן אז ס'איז א פראבלעם. דא א פראבלעם פון דעם שולחן ערוך הרב דא די יש פקקין אפשר די זרע אמת וואס אנדערע סברות וואס אפשר וואס ס'האלט אבער לויט לאמיר זאגן די שולחן ערוך הרב אז די סברה איז אז אפשר הייסט עס א דבר לח שנצטנן איז א עירוי כלי ראשון עט זיין א פראבלעם טארסט נישט גלייך ארויס נעמען פון דעם זיכער נישט און אפילו אין א כלי שני אפשר אבער מ'דארף געדענקען אז די עיקר הדין אז די מענטש האט נישט קענען מאכן די איין cup אליין קען ער געהעריג מאכן זיין coffee. דאס הייסט ער לייגט אריין ערשט די וואסער און אויף דעם לייגט ער ארויף זיין coffee מיט זיין צוקער. היינט למעשה איז אזוי, למעשה איז most salt וואס א מענטשן האבן ביי זיך אינדערהיים איז געקאכט, כ'האב פרובירט מברר צו זיין, אמאל געווען בעסער געזאגט, בערך א האלבע יאר צוריק איז נאך אזוי געווען, אז אלע salt, רוב salt וואס אונז האבן אויף אונזער טיש, זאלץ וואס איז געמאכט צו כשר'ן אדער פסח'דיגע זאלץ וואס איז געמאכט פון mine salt טאקע, אדער some, if you have an interesting type of salt, און all these type, they have a lot of these interesting, if you have not the normal salt, or not table salt, all these salts, then the normal salt איז אין אמעריקע אלעס איז געקאכט. די ארץ ישראל'דיגע, some some of them איז נישט אזוי קלאר, ס'דא אסאך מאל אין ארץ ישראל, א מענטש, ס'דא מענטשן וואס האבן ליב צו קויפן אין ארץ ישראל, איז זייער זאלץ, איז דא געוויסע זענען פשוט evaporated אויף זייער א low temperature, נישט גענוג צו הייסן געקאכט, איז דא דארף מען מברר זיין פאר דעם זיכער צו מאכן, איך קען מענטשן וואס קויפן דווקא ארץ ישראל'דיגע, איך ווייס ער געוואוינט אין ארץ ישראל ער ווערט צוגעוואוינט, it has a different measurement אביסל, so they keep on buying the Israeli salt, אזא איינער דארף אביסל מער, ער דארף מברר זיין צו ס'איז געקאכט פארדעם אדער נישט, און צום ערגסטנס like we said איז אויב ס'איז נישט אויף די פייער איז מן הדין נעמט מען אן אז ס'איז מותר. לאמיר גיין אביסל ווייטער דא, נאך צוויי שטיקלעך דא, אפילו היא, וואס איז שוין אפילו היא? אפילו היא אויף די אש, אפילו האט עובר געווען, אפילו עס איז כלי ראשון וואס איז אויף די פייער ממש, ועל גבי האש אפילו לפסק השולחן ערוך אסור, והמלח בטל, ס'ווערט מותר, פארוואס? ווייל די ווערט בטל, אף על גב דמידי דעביד לטעמא לא בטל, שהנחה דבר זה וזה גורם. א זאך, די דין איז אז א זאך וואס גיבט טעם, ווערט נישט בטל, ווייל ס'האט זייער זייער א, ס'נעמט אויף א זייער א שטארקע פלאץ דא אין דעם אין די אין די טאפ. שהנחה דזה וזה גורם, זה וזה גורם פשט אז סיי די זאלץ וואס איך האב יעצט געלייגט, סיי וואס איך האב שוין געהאט פריער, איז שוין געווען גענוג. דהכא מיירי שנמלך גם כן מכבר בערב שבת, שוין געווען זאלץ פארדעם, וגם מיירי, דהמלח שנתן עכשיו לא היה בו כדי ליתן טעם בקדירה, זילות המלח שאתמול. די זאלץ וואס איך האב געלייגט איז איז געווען גענוג, און די און די זאלץ וואס איך לייג יעצט איז נישט געווען גענוג אויכעט צו אנצוזאלצן די גאנצע זאך צו מאכן גוט, אבל אם היה במלח של עכשיו לבדו כדי ליתן טעם, איז אסור המאכל עד מוצאי שבת, אם נתן בכלי שעומד על האש. פארוואס? ביסט גערעכט טאקע ס'ווערט בטל, אבער מידי דעביד לטעמא טאקע ווערט נישט בטל, והני מילי במלח שנעשה מחפירה ווייל ס'האט נאך קיינמאל נישט געקאכט געווארן, mine salt, אבל מלח שנעשה ממים של אין לאסור המאכל. so דאס איז די דין מיט דעם. לגבי coffee, מ'האט שוין אנגערירט א drop coffee, איז דא וואס ווילן וויסן וואס איז די דין מיט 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 vanilla coffee, הא? יא, tasted, coffee with taste. צו האלטן איין איין עמוד אין backwards, איין אונטערשטעלונג וועט שוין וועל געט one, כאטש נאר כאטש נאר איינס. די וואס איז די דין מיט אויב ס'איז ווענילע אדער די אלע זאכן, כ'האב נאכגעקוקט אויף, ס'דא מיין איך עס הייסט דף הלכה מיין איך, כ'מיין אזוי הייסט עס פון די OU, די זיי געבן ארויס יעדע חודש יעדע צוויי חדשים אזעלכע, זיי try to update אינטערעסאנטע זאכן פון פון כשרות, איז זיי שרייבן דארט אז ס'הייסט אז דאס אויך איז אפגעקאכט, so ס'גאוס אינטו די same זאך אז דו מעגסט געהעריג. flavor, אבער די flavor איז נישט אייביג געווען קלאר וואס ס'איז, so זיי האבן זיי האבן עס מברר געווען אז די flavor איז אויך געקאכט, זיי זענען אויך דארט מברר אז interesting אז די ס'איז דא פאר מינע coffees, ס'הייסט די usually the one with the taste are are dried אביסל אנדערש, there's two ways, there's thing called freeze freeze dried, וואס דאס איז זיי attack ן עס מיט א קאלטקייט און ס'מאכט עס זאל זיך צוברעקלען. נאכדעם איז דא spray dried, ס'ארבעט אביסל אנדערש, כ'ווייס פארשטיי נישט פונקטליך, וואס דאס איז אז אסאך האבן געהאלטן, אסאך, רבי אלישיב האט געהאלטן אז דאס הייסט געבאקן אפשר, ס'וואלט געווען א פראבלעם אז אפשר הייסט עס געקאכט נאך באקן, אזוי האט מען געהאט געזען אז אפשר דאס איז א פראבלעם, זיי נעמען דארט אן, און איך האב נאכגעקוקט נאכדעם אז אסאך נעמען נישט אזוי אן, מ'דארף נישט חושש זיין, אפילו spray dried איז also called נאך אלץ געקאכט און ס'איז נישט געווארן א אנדערע זאך. Traditional soups. וואס סאך מענטשן sometimes wanna know, איז אזוי, tradition soups איז, די לאקשן אליין, האב איך מברר געווען, עס איז גפן for sure, אין most places איז אפגעקאכט, געהעריג 100% אפגעקאכט, נישט אביסל, אינגאנצן 100% געקאכט. יא, ס'קען זיין. יא, ס'איז אויסגעטריקנט נאכדעם. נאכדעם טריקענען זיי עס אויס, so ממילא די לאקשן איז נישט קיין פראבלעם. די spices, די spices איז אזוי, spices האבן געהאט געזען אזוי, usually א מענטש לייגט אריין א כלי שני, ווי לייגסטו אריין וואסער? אין א כלי שני. כלי שני spices האט מען געהאט געלערנט אז spices אין א כלי שני איז נישט קיין פראבלעם. זאלץ האבן געהאט אפשר א כלי ראשון אפילו, אפשר נישט, אפשר אפילו כלי שני איז א פראבלעם, צוויי שיטות. אבער טבל'ן אין א כלי שני איז זיכער מותר. די only חשש איז אפשר איז דא דארט אינטערסאנטע אנדערע מיני זאכן נישט נאר spices. שאלה צו מ'דארף חושש זיין צו אויף דעם צו אבער נישט. איז אזוי איז דא זאגן אז אויב דו ביסט מקפיד אויף א כלי עירוי כלי שני, גיסט ארויס פון א כלי שני, וואס דאס איז עירוי כלי שני, מ'האט געהאט געזאגט אז די מגן אברהם, פרי מגדים ברענגט זיך אויך אראפ דא, אז א מגן אברהם אין הלכות פסח נעמט אן אז דאס עירוי א גיסט ארויס פון א כלי שני הייסט א כלי שלישי, איז א כלי שלישי דא אסאך וואס האלטן אז מ'קען מאכן אפילו ס'איז נישט קיין חילוק whatever ס'איז דארט, אלא דארף נישט חושש זיין פאר קל הבישול, און אין א עירוי כלי שני שלישי קענסטו מאכן א noodle soup. די זאך איז אזוי, עס צו זאגן פאר געוויסע מענטשן זאלן מיינען אז ביסט א שייגעץ, וואס טוסטו מיר דא, דו מאכסט מיר דא בישול, אבער לכאורה, אלע one plus one, לכאורה קומט אזוי אויס, אז מען קען מאכן א instant tradition soup whatever this is called, קען מען מאכן אין שבת. okay, thank you so much, א גרויסע גרויסע שכוח.